Сәлем достар, менің есімім Ғанайдар. Бүгінгі бейнероликіміздің басты тақырыбы ол жастарға арналған пайдалы кеңестер. Заманауи жастар өз уақытын әртүрліше тиімді пайдаланады. Біреуі кинотеатрда, біреуі кітапханада, ал біреуі ойын сауық орталықтарында. Бірақ біздің сізге жеткізгіміз келген бір жаңалығымыз бар. Ол бастау коворкинг орталығы. Бастау коворкинг Батыс Қазақстан облысының жастарына, жастар ұйымдарының өкілдеріне арналған жобалық алаң. Мұнда келген әрбір азамат әкімшілікте тіркеуден өтуі міндетті. Ал тіркеуден өткеннен кейін барлық материалдық ресурстық база сізге тегін. Жастардың фриланс режимінде бір алаңда жұмыс істеуі өзара жаңа тың идеяларды дүниеге әкеліп, оларды жүзеге асыруға мықты ықпал етеді. Коворкинг орталықтарында әртүрлі форматтағы кездесулер өткізуге болады. Семинарлар, презентациялар, дәрістер, мастер-класстар және білім беру сабақтары.